Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Forak Channel. Ini mancing di Sungai Bumi, teman-teman. Kondisi air sedang surut. Penampakannya seperti ini ya. Nah, ini spotnya mantap sekali. Nanti rencana saya mancing di sebelah sana. Menggunakan surat teknik, teman-teman. Nah, nanti tekniknya pakai pelampung nih. Ini pelampungnya besar dan timahnya pun besar ya, mengikuti besarnya pelampung. Senar menggunakan nomor 0,17 dan tentunya menggunakan laron, teman-teman. Mantap nih main laron nih. Itu nanti ada strike ya. Oke teman-teman, seperti apa keseruan mancing Forak Channel hari ini. Mudah-mudahan ada target yang bisa dibawa pulang. Targetnya ikan baung ya, karena mancing ikan baung. Oke, jangan lama-lama, langsung saja. Let's go, sikat. Strike guys, strike. Kuat apa? Kuat apa ora? Trek masih udah dua kapak ya. Itu ikannya udah kelihatan, ikan baung saudara-saudara. Cari posisi, cari posisi, cari posisi. Ya, orang kuat apa? Oke. Saya harus ke sana, teman-teman. Susah ngangkatnya ya, takut putus. Susah, medannya juga susah, tinggi.
Poin lur ke. Poin ke lur ke lah. Dan Alhamdulillah teman-teman, trek yang pertama ikan baung. Tadi nggak berani angkat soalnya L-nya kecil ya. Senarnya juga kecil, nggak bisa angkat, harus turun ke bawah. Luar biasa, mudah-mudahan nanti ada strike lagi. Oke, lanjut lagi. Teman strike. muter dowo. Senar nomor pira? Senar nomor pira? Muter bae prana ndawur. Oh, kenceng ya? Hei, Rene, Rene. Pegang aja, pegang itunya. Takut jatuh. Pakai umpan uceng ya. Nah, ini umpannya masih ada tuh. Nah, itu umpannya masih ada. Ikan uceng. Ya. Mantap. Saudara Munding. Ayo. Mas, Mas, perasaannya gimana, Mas? Mantap. Mas Muji, Ya? semangat selalu ya. Siap. Lalu. Ikan kepala naga. Oke teman-teman, pindah sebelah sini ya. Di sebelah sana tidak mau makan lagi. Coba pindah sebelah sini, barangkali ada sambaran. Oke, let's go.
ada yang strike dan melem kayaknya tuh. Ikan melem diangkat. Ada yang strike lagi. Ngeri, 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 ngeri. Kayaknya nilai babon. Mau tiba. Aduh, malah nyangkut masuk ke batu. Sayang sekali ya. Besar padahal tadi babon melem. Oh, kena. Mantap, besar sekali. Oke teman-teman, sudah tidak mempan lagi ya. Cuma dapat 1 ekor, tapi teman juga dapat bawang 1 ekor dan ada yang strike ikan nilem. Karena waktunya sudah siang, saatnya untuk pulang ya teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman semuanya. Saya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.